Bore da, chroeso chi yma eto yn enw'n harglwy Iesu Grist. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi gyd. Mae'n braf bod ni'n gallu casglu ynghyd eto i addoli Duw. Ac os ydych chi'n ymuno efo ni ar y we, da ni'n eich croesawu chithau hefyd. Gan ddymuno bydd Duw yn eich bendithio chi a ninne i gyd efo yn gilydd. Chydig o gyhoeddiadau wrth i ni ddechrau. Yn gyntaf, nos Wener dwytha, diolch i bawb fydd wrthi'n helpu nos Wener dwytha. Oedd hi'n noson braf. Nid o angen rheidrwydd o ran y tywydd, ond oedd hi'n noson dda nos Wener. Braf cael gweld rhai o'r tu allan yn ymuno ar gyfer y tân gwyllt ac i glywed gair am yr arglwydd. Felly, diolch i chi am hynny. Yn ystod yr wythnos yma, mae'r cyfarfodydd arferol. Mae gynddon ni y cyfarweddi nos Fercher. Nos fory mae'r merched yn cyfarfod i drafod gentle and lowly ar y we. A wedyn, bore dydd Sadwrn, mae'n brecwestynion am 8:30 ym Mhen y Garreg. Bore dydd Sadwrn sydd yn dod. Felly, i rai sydd eisiau, mae croeso i'r dynion ddod at ei gilydd bore dydd Sadwrn. Gwrandwch ar y geiriau yma o Salm 67. Bydded Duw yn drigarog wrthym a'n bendithio. Bydded llewyrch ei wyneb arnom. Mwyn i'w ffyrdd fod yn wybyddus ar y ddaear a'i waredigaeth ymysg yr holl genhedloedd. Bydded i'r bobloedd dyfoli o Dduw. Bydded i'r holl bobloedd dyfoli di. Bydded i'r cenhedloedd lawenhau a gorfoleddu, oherwydd rwy ti'n barnu pobloedd yn gywir ac yn arwain cenhedloedd ar y ddaear. Be dyn ni angen bore yma ydy trigaredd a bendith Duw. A trigaredd a'r bendith yn cael ei ddisgrifio fan yma fel Duw yn edrych arno ni ac yn gwenu arno ni. Llewyrch gwyneb Duw. Dyw'n gwenu arno ni. Gadwch i ni weddio. Arglwydd Duw, wrth blygu ger dy fron, dyn ni'n ddiolchgar i ti am y cyfle newydd i ddod i dy addoli di ac i gofio mae ti sydd Dduw a fod llywodraeth y byd a'r bydysawd yn dy ddwylo di. Da ni diolch o Dduw'n tad am yr iechyd sy'n caniatáu i ddod at yn gilydd fan yma a'r rhyddid da ni'n ei fwynhau fel pobl yn gwlad ni i ddod i daddoli di. Da ni diolch o Dduw'n tad am eraill sydd yn ymuno efo ni ar y we ac yn dymuno bod ni gyd efo'n gilydd. Y cael rhyw ymwybyddiaeth o dy gwmni di rwan, bod ni'n teimlo dy bresenoldeb di, bod ti yma yn plith ni, yn siarad efo'n calonau, yn helpu ni i dy garu di'n fwy ac i ryfeddu eto at y gras sydd yn eiddo i ni yn Iesu Grist. Felly trwy ysbryd glân, cnesa'n calonau ni, agor yn meddyliau i ni gael meddwl pethau mawr amdana ti. A rhoi ni y gallu i daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd, achos bod ni'n gofyn y cyfan trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Mi ganon ni emyn. Emyn sydd yn dueddol o gael ei chanu o gwmpas yr adeg yma o'r flwyddyn, achos bod hi'n adeg pryd mae pobl yn cofio am y ddaear yn dwy'n i'ch chnwd, bod hi'n gyfnod diolchgarwch am y cynheuaf ac yn y blaen. Tydi sydd deilwng oll o'm can, fy nghreuwr mawr am Duw. Dyddoniau di, o'm hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw.
Reit, all y plant dod ymlaen, llai o'ch chi yma, ond dowch ymlaen am ychydig bach rwan. Gret. Iawn i chi eistedd fa yma. Ymlaen i. Reit, good. Iawn, so, ddari chi fwynhau nos Wener? Do? Cael y tân gwyllt? Reit. Ie, mae peth tân gwyllt yn gallu bod yn uchel iawn yr bangs uchel iawn a rhai yn dychryn, ond dyna fo. Dwi'n siŵr bod chi wedi gallu cael hwyl efo eich gilydd yn cael gemau a bwyd a phob math o bethau. Rwan, dyddi yma, ydych chi'n gweld pobl yn gwisgo rhywbeth. Mae lot o bobl yn gwisgo rhywbeth arbennig. Maen nhw'n gwisgo un o'r rhain. Ryw flodyn papur ydy hwn. Ac yn arbennig dydd Iau nesaf, mi fydd yna gofio rhywbeth arbennig. Rwan, be ydy y pwynt y pabi yma? Ydy cofio, i ddechrau, cofio am rhywbeth ddigwyddodd amser hir yn ôl. Ti'n gwrando, Daniel? Rhywbeth amser hir yn ôl. Dros 100 mlynedd yn ôl. Oedd 'na ryfel. Oedd 'na ryfel horrible. A nhw'n galw fo'r rhyfel byd cynta neu'r rhyfel mawr. Ac oedd lot o bobl wedi cael eu lladd ac oedd hi'n horrible mewn lot o ffyrdd. Ac oedd rhai wedi mynd i ymladd achos bod nhw rhai'n deud, wel, da ni eisiau rheoli'r byd, a rhai eraill yn deud, wel, da ni eisiau gallu bod yn rhydd, da ni eisiau bod yn rhydd rhag bod pobl eraill yn rheoli ni. Ac oedd na lot o bethau ofnadwy yn digwydd. Ac yn y rhyfel hwnnw, un o'r pethau ddaru rywun sylwi oedden nhw'n rhyfela mewn lle o'r enw Flanders, mae'r Saeson yn ei alw fo. Ac bod na lot o fwd a bod na bethau horrible i'w gweld o gwmpas y lle a pobl di bod yn saethu gilydd a bod ydych chi wedi gweld lluniau falle neu gewch chi weld lluniau ar y we o beth oedd yn digwydd. Eto, yng nghanol hyn i gyd, oedd na flodau yn tyfu. Blodau'r pabi. Gawn ni'r llun. Da ni'n gallu gweld yn glir iawn, ond fan mae yna flodau y pabi. A dyma'r dyn yma, John McCrae oedd ei enw fo. Dyma fo'n ysgrifennu cerdd. Cerdd oedd yn enwog iawn. Sy'n sôn am y pabi in Flanders fields, the poppies blow. Between the crosses, row on row. Sôn am y croes oedd yn cael ei roed ar fedd y milwyr. Lot o groesau ar feddau milwyr oedd wedi marw yn yr frwydr. A wedyn, ar ôl y rhyfel, oedd y pennill yna oedd o wedi ysgrifennu, oedd o wedi dod yn enwog iawn. A dyma rhywun yn meddwl, wel reit, dyma rhywun yn meddwl fysa nhw'n gwneud pabi allan o silc. A dyma nhw'n gwneud pabi allan o silc a rhoi nhw i bobl. A pan oedd pobl yn y wlad yma, cymdeithas arbennig o'r enw British Legion, yn meddwl sut fedrwn ni godi arian i ofalu am deuluoedd y milwyr sydd wedi marw neu'r milwyr sydd wedi brifo. Sut fedrwn ni godi arian? Dyma nhw'n penderfynu bod nhw'n mynd i gael y pabi yma a'i werthio bob blwyddyn i drio helpu rhai sydd wedi brifo a wedi dioddau oherwydd y rhyfel. A mae'n digwydd ar amser arbennig. A mae'n hawdd iawn cofio'r amser arbennig yma, achos dych chi, Anna, ti'n gwrando? Pan ddath y rhyfel i ben, mi ddoth ar amser arbennig. Oedd o, gall chi gofio hwn, oedd o am 11 o'r gloch ar Tachwedd 11.
So mae'n hawdd i gofio, achos Tachwedd ydy mis rhif 11 yn y flwyddyn, a y diwrnod y mis Tachwedd pryd oedd y rhyfel i ben oedd 11, yr 11 o Tachwedd, a'r amser oedd o i ben oedd 11 o gloch y bore. So 11, 11, 11. A bob Tachwedd 11, be sydd yn digwydd ydy am 11 o gloch y bore, mae pobl yn aros yn ddistaw am 2 funud i gofio y rhyfel. Mae'r pabi'n helpu pobl i gofio. Cofio oedd yna lot o bethau horrible yn digwydd, bethau drwg yn digwydd yn y rhyfel, pobl yn cael eu lladd. Wedyn, mae gynnon ni coch am waed. Cymaint o bobl wedi marw yn ystod y rhyfel. Ond y gwyrdd yn meddwl, wel reit, mae yna fywyd eto'n dod ar ôl y rhyfel, bod y rhyfel yn mynd i ddod i ben a bywyd yn dod. Felly os gawn ni llun nesaf, mae hwn yn lun gwell sydd yn dangos i chi. Mae milwr, mae croes a mae'r pabi. Mae pobl yn gwisgo rhain i gofio peth mor ofnadwy di'r rhyfel, i gofio y bobl ddewr oedd wedi ymladd mwyn wneud yn siŵr bod ni'n rhydd, ac i geisio cofio bod dim isio i ni fod yn rhyfela. Ond fel Cristnogion, da ni'n gallu meddwl am beth arall hefyd. Achos oedd y rhyfel yn wedi dod i ben, ond oedd yna lot o ryfeloedd eraill wedi digwydd. Mae hyd yn oed heddiw mae yna bobl yn rhyfela mewn rhai rhannau o'r byd. So mae'r dyn gallu sôn am y drwg, y pechod sydd yn ein calonnau ni gyd. A mae'r coch yn atgoffa ni bod Iesu Grist wedi marw ac wedi rhoi ei waed drosto ni. A mae'r gwyrdd yn atgoffa ni bod ni'n gallu cael bywyd newydd yn yr arglwydd Iesu Grist. So pan ydych chi'n gweld y pab, gallwch chi gofio hyn, a da ni rwan, ar ddiwedd y gwasanaeth yma, da ni'n mynd i gael cymyn. Ac yn y cymyn, un o'r pethau sydd ganddo ni ydy y cwpan efo'r gwin ynddo fo, a mae'r gwin yn goch. I'n helpu ni gofio fod Iesu Grist wedi talu'r pris am yn beia ni i gyd, a gallwn ni fod yn rhydd a cael bywyd trwy gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. So, Sul nesaf ydy'r Sul y cofio, fydd yna lot o wasanaethau Sul nesaf i gofio, a dydd Iau ydy Tachwedd 11, pryd fydd pobl yn stopio am 11 o gloch y bore am 2 funud i feddwl am yr holl bobl sydd wedi dioddau yn y rhyfel. Rwan, o'n i'n deud, mae rhyfeloedd yn digwydd yn y byd a mae yna lot o ddrwg yn y byd. A be dyn ni yn gallu gwneud? Wel, dyn ni'n gallu trio byw'n dda yn hynny, dyn ni'n gallu pwyso'r Iesu Grist, ond yn fwy na dim, gallwn ni ofyn i Dduw yn helpu ni. Ac felly, dwi eisiau i ni gyd weddio, ond dyn ni'n mynd i weddio trwy canu gweddi'r arglwydd. Rwan, dych chi, blant, wedi recordio hwn, ac felly dyn ni'n mynd i gael hwn wedi wneud, wedi ddangos ar y sgrin, a gallwn ni ganu efo efo chi'n canu ar y sgrin. So dim rhaid i chi sefyll, gallwch chi eistedd lle ydych chi, a just gweddio wrth ganu gweddi yr arglwydd. Gweled dy
Rhaid mi ddweud un peth sy'n amlwg wrthyn ni weld hwnna ydy gymaint mae'r plant yma wedi tyfu mewn ychydig iawn amser. Yeah. Wel, da ni am wrando ar air yr arglwydd rwan. Da ni am ddarllen o Efengyl Mathew ar 10 bennod. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi bod yn gweinidogaethu dipyn, mae wedi bod yn dysgu, mae wedi bod yn mynd o gwmpas Galilea'n iachau ac yn casglu disgyblion, ond rwan mae'n danfon y disgyblion allan. Mae'n danfon y disgyblion allan. Ar ddiwedd y 9 bennod, da ni'n clywed yr arglwydd yn annog y disgyblion. Mae'r canheuaf yn fawr ond y gweithwyr yn bryn. Deisybwch felly ar arglwydd y canheuaf, anfon gweithwyr i'w canheuaf. Felly wedi iddyn nhw ofyn i Dduw ddanfon y gweithwyr, maen nhw'n sylweddoli, wel nhw di'r gweithwyr. A ni ydy'r rhai sy'n cael yn danfon allan. Felly, ni'n darllen o Mathew y 10 bennod gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Wedi galw ato ei 12 disgybl, rhoddodd Iesu iddynt awdurdod dros ysbrydion aflan, i'w bwrw allan ac i iachau pob afiechyd a phob llesgedd. A dyma enwau'r 12 apostol. Yn gyntaf, Seimon a elwir Pedr, ac Andreas ei frawd, Philip, Andreas ei frawd, ac Iago fab Zebedeus ac Ioan ei frawd, Philip a Bartholomeus, Thomas a Mathew'r casglwr trethi, Iago fab Alfeus a Thadeus, Seimon y Selot a Judas Iscariot, yr un a'i bradychodd ef. Y 12 hyn anfonodd Iesu allan wedi rhoi'r gorchymyn yma iddynt. Peidiwch a mynd i gyfeiriad y cenhedloedd, a pheidiwch a mynd i mewn i un o drefydd Samariaid. Ewch yn hytrach at ddefaid colledig tŷ Israel, ac wrth fynd, cyhoeddwch y genadori. Mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Iachewch y cleifion, cyfodwch y meirw, glanhewch y gwahanglwyfus, bwriwch allan gythreiliaid. Derbyniasoch heb dal, rhowch heb dal. Peidiwch a chymryd aer nac arian na phres yn eich gwregys, na chod i'r daith nac ail grys na sandalau na ffon. A mae'r gweithiwr yn haeddu ei fwyd. I ba dref neu bentref bynnag yr ewch, holwch pwy sy'n deilwng yno, ac arhoswch yno hyd nes y byddwch yn ymadael ar ardal. A phan fyddwch yn mynd i mewn i dŷ, cyfarchwch y tŷ. Ac os bydd y tŷ yn deilwng, doed eich tangnefedd arno. Ond os na bydd y tŷ yn deilwng, dychweled eich tangnefedd atoch. Os bydd rhywun yn gwrthod eich derbyn ac yn gwrthod gwrando ar eich geiriau, ewch allan o'r tŷ hwnnw neu'r dref honno ac ysgydwch y llwch oddi ar eich traed. Yn wir rwy'n dweud wrthych, y caiff tir Sodom a Gomora lai i'w ddioddef yn iddo farn na'r dref honno. Dyma air yr arglwydd. Ond mi ganon ni emyn arall efo yn gilydd cyn troi at y gair. Efengyl tangnefedd o rhed dros y byd, a deled y bobloedd i thlewyrch i gyd. Na foed neb heb wybod am gariad y groes a brodyr i'w gilydd, fod dynion pob oes.
Ond da ni am droi i fyfyrio yn gair. Yn gyntaf, rhain o'ch i'r plant. Does gen i ddim taflen i'r rhai iau, ond mae yna daflen fan yma. Gobeithio bod chi wedi cael o i'ch helpu chi wrth i chi feddwl am bregeth. Mae'n daflen chydig bach yn wahanol a lot o gwestiynau, a lot o bethau gwahanol chi feddwl amdano fo. Be mae'r darn da ni wedi ddarllen o'r Beibl yn ei ddeud? Be di prif bwyntiau'r bregeth ac yn y blaen. Rhyw bethau fel yna, so defnyddiwch hwn wrth wrando ar y bregeth i'ch helpu chi i wneud nodiadau. Ond cyn i mi bregethu, dwi eisiau gweddio. Arglwydd yn Duw, fe ddaru ni ddechrau'r gwasanaeth yn sôn am lewyrch dywyneb. Dyna'r fendith da ni eisiau. Ond da ni'n arbennig yn ymwybodol dy fod ti'n llewyrchu trwy siarad efo ni. O ti'n galw arna ni trwy y gair i gredu. Da ni o ddiwn tad yn ymwybodol bod ni weithiau yn gallu bod yn calonau'n drwm i fedru deall be wyt ti'n ei ddeud. Da ni'n gofyn heddiw o sgwali di fo'n dda ni di wneud yn calonau ni'n agored i wrando ar dy air di. Da ni'n deall y ddiwn tad fod y pregethwr yn gallu bod yn aneglur. Ac eto, yn gofyn o sgwali di fo'n dda yn ystod y munudau nesaf wneud i'n wneud i fel y berth honedd yn llosgi heb gael ei difa yn tynnu sylw Moses a'i orfodi a'i wrando. Nid i beri bod yng ngeiriau fi yn fwy na jyst rhywbeth ydw i wedi meddwl am ei ddeud, ond y fod ti'n siarad trwyddyn nhw efo'n calonau ni. A bydd y geiriau sydd yn llosgi'n nghalon ni'n dod i losgi'n nghalon pob un ohono ni wrth i ni fyfyrio yn y gair. Agor yn llygaid, agor yn calonau, trwy gymorth yr ysbryd glân ac ergogoniant i dy enw mawr di. Amen. Wel, dy Sul dwytha ac yn arbennig yn y cyfarfod am 5 o gloch, oedd Steffan yn hannog ni i feddwl am efengylu, i feddwl am bobl bydde yr efengyl yn gallu cyffwrdd i bywydau a newid i bywydau. Ac felly o'n i'n troi at yr adran yma lle oedd Iesu yn danfon i ddisgyblion allan. Ac yn meddwl arbennig am y Mathew pennod 10, meddwl arbennig am adnod 11. I ba dref neu bentref bynnag yr ewch, holwch pwy sy'n deilwng yno, ac arhoswch yno hyd nes y byddwch yn ymadael ar ardal. Wrth i mi ddechrau, o'n i'n sôn bod i wedi bod yn gyfnod diolchgarwch. Da ni ddim yn cynnal gwasanaeth diolchgarwch yma yn aml iawn yn yr eglwys yma. Ac eto, da ni'n ymwybodol bod ni mor ddibynnol ar y ddaear i roi i ffrwyth. Un o'r ffyrdd gallwn ni helpu efo cynhesur amgylchedd, mae'n debyg, ydy bita bwyd yn ei dymor yn y wlad hon yn hytrach na disgwyl cael pob ffrwyth ym mhob tymor, a'r ffrwyth yn cael ei gludo o fannau eraill yn y byd a tanwydd yn cael ei losgi ac yn y blaen wrth i gludo fo yma. Da ni ddibynnol ar y ddaear i roed ffrwyth. Ac wrth i'r tymhorau newid, mae'n effeithio ar yn byd ni, dydy. Da ni'n gweld yr effaith yn yn byd ni bod y tymhorau yn newid. Enghraifft, rai blynyddoedd yn ôl o'n i yn ymweld efo Betty Humphreys. Nifer o'n i'n cofio Betty, yn un anwyl iawn. A diwrnod hwnnw, wel, neu diwrnod cynt o'n i wedi bod yn hel mwy ar duon. Ond oedd hi'n tynnu at ddiwedd Medi. A Betty'n deud, unwaith oedd mis Hydref yn dod, dylen ni adael y mwy ar duon. Dylen ni adael nhw i'r adar unwaith oedd Hydref wedi cyrraedd. Dyna oedd bod rhan fwyaf o'r mwyar i gael ei casglu y mis Awst a mis Medi. Rwan, diwrnod o blaen, mi weles i ar Facebook rhywun wedi rhoi llun. Llon plat o fwyar duon oedden nhw wedi casglu mis Tachwedd. Mae'r tymhorau newid.
Ar y llaw arall, efo tanau a gwres yn byd ni, mae cnyden brynach o lawer, a'r sôn y bydd prinder blawd efallai dros y gaeaf neu rhai bwydydd eraill yn mynd yn ddrud iawn. Rhai gwledydd eisoes yn profi newyn arteithiol. Mae'r ddaear i ddwyn ffrwyth. Ond mae'r arglwydd hefyd yn disgwyl yn bod ni yn dwyn ffrwyth. Dwi ddim am sôn am hinsawdd y ddaear fel maen nhw'n sôn amdano fo yng Nghenadledd Cop 26. Ond dwi am sôn am yr hinsawdd ysbrydol. Wrth mor bwysig ydy gofalu am y greadigaeth, ni sy'n credu yn Iesu wedi'n galw i ddwyn ffrwyth gwahanol. Da ni fod yn dystion i'r arglwydd Iesu Grist. Da ni fod deud wrth bobl am ffordd y bywyd. A dyna pam dwi'n troi at y rhan yma yn Efengyl Mathew. Oedd Iesu'n anfon i ddisgyblion allan i bregethu. Rwan, wrth gwrs, yn yr adran yma, da ni'n gwybod bod yna rai pethau yn arbennig ar gyfer y 12 yna oedd yn mynd allan ar yr adeg honno. Hynny ydi, dwi'm yn meddwl bod yr arglwydd yn deud wrthon ni i fynd heb gymryd aer nac arian a ffres n'ich gregus na chod i'r daith nac ail grys na sandalen a ffon. Diom yn deud hynny wrthon ni. Ond mae yna egwyddorion y gallwn ni gweld fan yma sydd yn berthnasol, nid yn unig i weithwyr Cristnogol, ond i bob Cristion. A tu ôl i'r cyfan wrth gwrs, mae'r syniad yn bod ni i gyd wedi'n danfon i'r byd fel tystion. Tystion sydd yn hau had yr Efengyl. Pob un ohono ni fod yn hau had yr Efengyl. Gan ddisgwyl y bydd yna ffrwyth. Disgwyl bydd pobl yn dod i gredu. A'r peth cyntaf dwi eisiau tynnu'ch sylw chi ydy fod Iesu wedi'n gosod ni mewn lle arbennig i dystio. Os arach chi sylwi, ond pan oedd Iesu'n anfon i ddisgyblion allan i bregethu, nath o ddim just deud, wel, ewch rwle a ffeindiwch chi bobl i allu pregethu iddyn nhw. Na. Dyma fo'n rhoi cyfarwyddyd penodol iddyn nhw. Peidiwch yn mynd i gyfeiriad y cenhedloedd, peidiwch yn mynd i un o drefy'r Samariaid, ewch yn hytrach at ddefaid golledig tu Israel. Oedden nhw ar y pryd yn byw ac yn gweithio o amgylch Galilea. A doedd yr ardal honno ddim yn ardal mor fawr a hynny mewn gwirionedd. Oedd dipyn honno fan anialwch lle oedd neb yn byw, ond wedyn oedd na bentrefi ac doedd ddim yn bell i fynd allan o Galilea mewn gwirionedd. Da ni'n gwybod fod Iesu wedi mynd allan o Galilea, fe ath o enghraifft draws môr Galilea. Oedd yn llyn mawr mewn gwirionedd yn fwy na môr, a mynd drosodd i dir Genesaret. Da ni'n gwybod dro arall oedd wedi mynd i'r gogledd o Galilea i ardal Tyrus a Seidon. Hynny ydi, oedd hi ddim yn anodd i bobl deithio allan o Galilea. O Samaria wedyn yn y canolbarth. Hynny ydi, fel se ni'n mynd lawr i Machynlleth neu dros y ffin i Gaer, diom yn bell iawn yna di. Ond dyma Iesu'n dweud, na peidiwch yn mynd ffordd yna. Ewch at eich pobl chi'ch hunan. Ewch at y bobl da chi'n byw yn eu plith nhw. A mae hyn yn rhywbeth ddylen taro ni. Pan ydych chi'n meddwl am Dduw yn galw rhywun i fynd efo'r Efengyl, am beth ydych chi'n feddwl? Ydych chi'n meddwl am ryw rai fel Gladys Aylward? Rwan mi oedd hi yn gweithio fel morwyn fach yn Llundain, ond oedd hi'n teimlo'r alwad yma i fynd allan i China. Ac oedd yr alwad mor gry, fel pan oedd y gymdeithas gynhadol yn gwrthod i derbyn i, ac yn gwrthod i chefnogi, dyma jyst yn gweithio a cynilo pres nes bod ganddi ddigon o bres i fynd ar y tren, a mynd ar y tren ar draws Ewrop trwy Rwsia a draw i China. Da ni'n meddwl weithiau am Dduw'n galw pobl yn y ffordd yna. Neu
efallai nid gymaint â galw i wlad arall, ond galw i'r wlad yma. Galw i rywun i fod yn weinidog. 48 o flynyddoedd yn ôl i'r wythnos dwytha. Ddigwyddodd o i fi. Lle o'n i'n ymwybodol bod Duw'n yngwasgu fi a fod yn deud wrthai, Dafydd, dwi eisiau ti newid be wyt ti'n neud, dwi eisiau ti fynd draw a rhoi dy hunan i waith y weinidogaeth. Neu os ydych eisiau rhai eraill fel Dr Martin Lloyd Jones yn feddyg yn Llundain efo stafell yn Harley Street i weld pobl ac yn y blaen, ond yn gadael y cyfan i fynd yn weinidog yn Sandfield Port Talbot mewn rhyw ardal dlawd dosbarth gweithio. A dyn ni'n meddwl am alwad yn y ffordd yna. Ond na, mae Duw yn gallu galw mewn ffyrdd gwahanol. Does dim rhaid cael llais arbennig. Dydy Duw ddim jyst yn galw pobl i fod yn genhadon i'n weinidogion. Mae'n galw pob un sy'n credu ynddo fo i fod yn dyst i'r arglwydd Iesu Grist. A mae'n galw chi fod yn dystion lle rydych chi. Dyna fath ag oedd yn galw disgyblin i fynd i'r bobl oedd nhw'n byw yn eu plith nhw. Da ni'n credu mewn rhagluniaeth fod Duw yn trefnu y byd a trefnu bywyd. Ac felly mae wedi trefnu bod chi'n byw lle ydych chi. Bod chi'n cyfarfod y bobl dych chi'n eu cyfarfod nhw. Ac wrth i chi gyfarfod y bobl yma, mae Duw eisiau chi lywyrchu. Mae Duw eisiau chi fod yn tystio iddyn nhw mewn rhyw ffordd. Felly, dyn ni'n gorfod clywed rhyw lais arbennig o'r nef i ddeithio ni i sôn wrth bobl am yr arglwydd Iesu Grist. Mae awdurdod Iesu Grist i hunan y tu ôl i ni bod ni'n gallu mynd a gwrando ar be mae o wedi dweud, ewch i'r holl fyd, byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem a Judea, so mae hyd eithaf y ddaear. Felly, os ydych chi heddiw yn credu'n Iesu Grist, pwy di'r bobl mae Duw wedi'ch gosod chi'n eu plith nhw? Ych teulu chi? Ych cymdogion chi? Bobl ydych chi'n dod ar eu traws nhw'n y gwaith? Ydych chi'n perthyn i ryw glwb darllen neu clwb beicio neu gôr neu rhywbeth fel yna? Os yna bobl ydych chi'n dod ar eu traws nhw? Pam ydych chi wedi dod i gysylltiad â nhw? Ond o bob math o resymau, ond un rheswm ydy fod Duw am roedd yn o'r cyfle i glywed i efengyl ryfeddol o. A mod i'ch gosod chi mewn cysylltiad efo nhw. Chi feddwl falle yn ôl i'r adeg ddeithoch chi gredu a meddwl pwy ddaru sôn, pwy fydd wedi cael ei dwyn i gysylltiad â chi. A meddwl sut ddeithoch chi i gredu. Os nad ydych chi'n credu yn Iesu Grist, os ydych chi'n mynd siŵr o'ch berthynas ar arglwydd Iesu Grist, os ydych chi'n mynd siŵr sut mae pethau rhyngddo chi a Duw, yna meddyliwch, pam ydych chi wedi dod i gysylltiad efo Cristnogion? Chi blant, pam bod chi'n blant i Gristnogion? Pam bod dad a mam yn egluro pethau am Iesu Grist i chi? Meddyliwch. Mae Duw'n rhoi cyfle i chi i glywed yr efengyl. Pam, a falle bod rhywun yn meddwl, pam ar y ddaear dwi'n gwylio'r gwasanaeth yma? Mae Duw eisiau siarad efo chi. Mae Duw eisiau cynnig i drigaredd a'i ras i chi. Mae eisiau chi weld be mae Iesu Grist i'n neud drosto chi. Pam y mod i'n adnabod rhywun sydd yn deud mae Iesu Grist ydy'r ateb i angen i bywydau nhw a'r ateb i fy angen i? Di Duw'n siarad efo chi. Mae Duw yn ei ras wedi'ch rhoi chi mewn cysylltiad a Christnogion. Mae Iesu yn gosod ni sy'n credu mewn lle i dystio. Mae eisiau ni feddwl pwy di'r bobl di'n mewn cysylltiad â nhw a bod ni'n gweddio drostyn nhw. Yr ail beth.
bydd pawb ddim yn derbyn yr efengyl. Mae'n gallu bod yn frustrating yn dydi. Mae'n gallu bod yn anodd. Da ni'n trio sôn wrth bobl a dyn nhw ddim yn credu. Be sy'n bod? Wel, mae Iesu'n dweud, na, tydi pawb ddim yn mynd i dderbyn y neges. Pan oedd yn anfon i ddisgyblion allan fe nath o'i rhybuddio nhw. Os bydd rhywun yn gwrthod eich derbyn, meddai fo, yn adnod 14, ac yn gwrthod gwrando ar eich geiriau. Ewch allan o'r tŷ hwnnw neu dref honno ac ysgydwch y llwch oddi ar eich traed. Mae yna bobl sydd yn mynd i wrthod. Mae yna bobl sydd yn mynd i ddeud na, does gynnon ni ddim diddordeb. Yn wir, mae'n deud wrthyn nhw bod rhai mynd i fod yn eitha blin efo nhw am geisio rhannu yr efengyl efo nhw. Gochelwch rhag pobl, meddai fo, bellach ymlaen yn yr un benod. Waredd fe'ch traddodant chi i lysoedd ac fe'ch fflangellant yn ei synagogau. Cewch eich dwyn o flaen llywodraethwyr a brenhinoedd o'm achos i. A nid jyst pobl ddiarth fydd rhain, bradycha brawd ei frawd i farwolaeth. A thad ei blentyn a chyfod plant yn erbyn ei rhieni a pheri ei lladd, a chas fyddwch gan bawb o achos fe enw i. Rwan, ar y pryd yma, dydyn ni, trwy drygaredd Duw, dyn ni ddim yn gorfod wynebu'r math yna o erledigaeth yn aden. Ond yr ein mannau yn y byd lle mae yna erlyd o'r fath yma. A dylen ni gofio yn broder a'n chwiorydd mewn llefydd fel Afghanistan neu Gogledd Corea neu Saudi Arabia neu Ynysoedd Comoros. Mae rhaid ni weddio dros rhain sydd yn cael eu herlyd bod i ffydd nhw'n dal a bod i tystiolaeth nhw'n ddisglair. Ond nid jyst erlyd mae pobl. Mae pobl yn gwrthod ar efengyl achos bod nhw jyst yn gwrthod gwrando. Dyn nhw'n isio gwybod. Chi'n cofio dameg yr heiwr efallai. A oedd yr arglwydd Iesu'n sôn am y gair yn cael ei hau fel had a peth yn disgyn ar fin y ffordd a'r adar yn dod o'i gipio famaeth. Ac felly mae yna rai bydden nhw yn clywed rhywun yn siarad ar efengyl neu trio tystio, bydden nhw'n dweud yn syth, o, di hwn ddim i fi, mae hwn yn boring, mae hwn yn amherthnasol i fi. Dwi ddim eisiau gwybod am hwn. A wedyn oedd yna eraill oedd yn meddwl, o ie, mae hwn yn gret, ond wedyn oedd nhw'n sylweddoli bod yna dipyn o gost, bod yna adegau anodd yn dod. A'r eraill gofalon y byd hwn yn cymryd drosodd. Ac os da ni'n ffyddlon i rannu'r efengyl fel y gydylen ni, fe ddylen ni fod yn deud wrth bobl, wel, ie, mae Dyw'n cynnig yr efengyl yn rhad, ac eto mae'n golygu newid yn y bywyd ni. Mae yn mynd i olygu newid yn y bywyd ni. Mae rai pobl yn mynd i ddeud, o, wel, dwi ddim eisiau talu'r pris. Dwi'n eisiau meddwl amdano fo, na eistedd ar y ffens a na i benderfynu bellach ymlaen. Ond mae eistedd ar y ffens gystal â dweud na. Does dim modd eistedd ar y ffens ynglyn â hwn. Tydi pawb ddim yn derbyn y newyddion da. A felly, os ydych chi'n Gristion, peidiwch synnu os ydy rhai o'ch cwmpas chi'n meddwl eich bod chi'n siarad nonsens. Peidiwch synnu os fyddwch chi'n trio siarad efo rhywun a fydd llygyd nhw rhyw blank stare fydd dim byd yn mynd fewn. Peidiwch â synnu os mae felly fydd hi. Fel o'n i dweud rhai sylwiannol, does ar un pysgodyn sydd eisiau cael i ddal gan y pysgotwr. Ac os da ni'n ffyddlon yn y tystio, mi fydd y bobl sy'n yn gwylio ni yn gweld. Mae rhaid bod o ddifri os da ni yn mynd i gymryd Iesu Grist fel gwaredwr i'n bywyd. A bydden nhw'n dweud, tydi hyn ddim i mi. Rhaid i beidio synnu, a rhaid i beidio gadael i'n hunain gael yn digaloni mewn gwirionedd, neu cael yn rhwystro'r cario ymlaen i dystio. Achos dyna'r peryg yn dweud, da ni'n trio deud wrth bobl, does dim ymateb a da ni'n rhoi fyny, a does dim pwynt. Na, mae rhaid i ni gario ymlaen i dystio. Ac unwaith eto,
Os ydych chi'n rhywun sydd ddim eto wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, os ydych chi ddim wedi rhoi eich hunain yn nwylo a gofal Iesu Grist eto, os ydych chi'n deud yn eich calon, mae hwn yn iawn i dad a mam, neu mae'n iawn i bobl grefyddol, neu mae'n iawn i rywun arall, ond dwi ddim eisiau penderfynu ar hyn eto. Gwyliwch. Mae Duw yn ei ras wedi eich rhoi chi mewn cysylltiad â phobl sy'n rhannu efo chi ar newyddion gorau fuodd erioed. Mae Duw ei hynod wedi camu fewn i'r byd. A mae'n gwybod am yr holl bethau dyn ni wedi wneud sy'n anghywir. Mae'n gwybod am yr holl gywilys sy'n perthyn i'n bywyd ni. Mae'n gwybod am y methiannau. Mae wedi dod mewn i'r byd, nid i'n condemnio ni, ond wrth ddod yn ei fab Iesu Grist, mae wedi dod i gymryd yn beienio oddi wrtho ni, i dalu'r pris ar groes yn y lle ni. Ac os ydych chi'n anwybyddu y neges yma, ydych chi'n dwy'n barn arnoch chi'ch hunan. Gwrandwch ar y buddion Iesu. Os bydd rhywun yn gwrthod eich derbyn ac yn gwrthod gwrando ar eich geiriau, ewch allan o'r tŷ hwnnw neu dref honno ac ysgydwch y llwch oddi ar eich traed. Yn wir wy'n dweud wrthych, y caiff tir Sodom a Gomora lai i'w ddioddef yn ei ddyfarn na'r dref honno. Be ddigwyddodd i Sodom a Gomora? Oedden nhw'n lefydd aniwiol, ond yma Duw'n ymweld â lle mewn barn. A mae'n debyg o gwmpas y man lle oedd y dinasoedd yma, oedd yna rhyw dir, lle oedd yna rhyw pyllau o pitch ac yn y blaen, a oedd yn agos at Gristyn y Ddaear. A fe ffrwydrodd rhain, a fe lawiodd brwmstan a thân ar y ddwy ddinas, a fe gael nhw dinistrio yn llwyr, fel Pompei yn cael ei dinistrio. Ni di gweld yn ddiweddar beth sydd wedi digwydd yn La Palma efo'r llosg fynydd yn ffrwydro. Oherwydd anifioldeb Sodom a Gomora, fe gawson nhw brwmstan a thân yn glawio ar eu pennau. Ond rywsut mae'r farn ma'n nhw wedi dderbyn yn llai, meddai Iesu Grist, na'r hyn gaeth bobl am wrthod neges yr Efengil. Am wrthod yr un sydd wedi dod i roi bywyd. Am wrthod yr un sydd wedi dod i wneud pethau'n iawn rhyngddo ni a Duw. Oes, mae yna rai'n gwrthod yr Efengil, ond peidiwch chi a bod yn rhai sydd yn gwrthod yr Efengil. Oherwydd, os ydy y rhai'n gwrthod yr Efengil, mae yna'r beth arall gan Grist i ddweud. Mi fydd rhai yn ymateb yn wahanol. Mi fydd rhai yn gwrando. Meddyliwch eto be ddydodd Iesu. Mae'n dweud yn adnod 11, mae'n sôn am rai fydde yn deilwng. I ba dref neu bentre bynnag yr ewch, holwch pwy sy'n deilwng yno. Ond beth yw'r gair teilwng? Fel arfer, da ni'n meddwl am y gair teilwng fel meddwl, maen nhw ddigon da. Maen nhw wedi byw bywydau da, wedi byw bywydau parchus, ddim wedi cyflawni rhyw bechodau ofnadwy ac yn y blaen. Pan byddwch yn mynd i mewn i di, cyfarchwch y tŷ, ac os bydd y tŷ yn deilwng, doed eich tangnefedd arno, meddwl. Wel, just chwilio am bobl dda oedd y disgyblion fod yn wneud. Na. Achos, da chi'n meddwl am Iesu Grist. Oedd o'n cael ei adnabod fel cyfaill pechaduriaid. Oedd o'n ffrind i bobl ddrwg. Oedd o'n mynd at y bobl ddrwg i chwilio amdanyn nhw. Nid dyna di bod yn deilwng fan yma. Y bobl deilwng oedd y bobl oedd yn barod i wrando ar y neges.
Oedd y bobl oedd yn gweld y disgyblion yn dod, clywed y disgyblion yn siarad, ac oedd yn dweud, mae rhain yn dweud pethau da ni angen i clywed. Felly, oedden nhw'n eu croesawu nhw fewn i'w cartrefi, yn rhoi bwyd iddyn nhw ac yn y blaen. Oedd y disgyblion yn mynd i'r pentrefi yn credu bydden ryw rai yna fydde yn gwrando. A ryw rai fydde yn ymateb. Ac oedden nhw'n chwilio am y rheini. A dyma rhywbeth sydd yn calonogi ni. Y bobl sydd yn barod i wrando ar y neges. Mae Duw yn ei ddoethineb wedi dewis fod na bobl yn mynd i ddod i ffydd. Chi'n cofio Paul yn Ninas Corinth? Oedd hi'n ddinas ddrwg. Oedd na bobl oedd yn cyflawni pob math o bethau ofnadwy. Oedd yn borthladd, oedd na bobl o wahanol rannu o'r byd yn dod efo'i harferion a'i diwiau gwahanol. Ac oedd hi'n ddinas lle oedd na ddelwi ryw un o'r diwiau ar bob cornel stryd mwy neu lai. Ac oedd na bob math o bethau aniwiol yn digwydd yna. Ac yn wir, wrth i Paul fynd yna, dyma pethau'n dechrau. Wel, oedd hi'n ymddangos fel se pobl yn dechrau mynd i droi yn erbyn ar Apostol Paul. Ond mae Duw yn dweud wrtho fo mewn gweledigaeth nos, paid ag ofni ond dal ati lefaru, paid a thewi. Rwy fi gyda thi, neu fydd hi neb ymosod arna ti wneud ni wedi ti. O blegyd y mae gennyf lawer o bobl yn y ddinas hon. O Duw fo'i bobl. Ar y pryd oedden nhw'n aniwiol, ar y pryd oedden nhw yn ymddangos fel sy'n nhw'n byw i dduwiau eraill. Ond o Dyw'n dweud, dwi wedi gweld nhw. A dwi wedi gweithio yn eu cael nhw. A maen nhw wedi dechrau teimlo gwagedd y cyfan maen nhw'n neud. Dyn nhw'n cael eu bodloni gan y cyfan mae'r byd yn gallu roi. A maen nhw wedi gweld bod yna syched yn eu calonau. A phan ei di atyn nhw, a phan ei di siarad efo nhw am yr arglwydd Iesu Grist, mi fyddan nhw'n dweud, mae hwn yn swnio'n wahanol. Mae hwn yn swnio'n rhywbeth sy'n gallu ateb yn angen ni. Bydd na hiraeth yn eu calonau nhw am rhywbeth pyrrach, a fyddan nhw'n gweld bywydau Cristnogion eraill, a gweld fel oedd bywydau yn llewyrchu, a fyddan nhw'n ymateb. Ac oedd Duw yn gallu gwneud hynny am Gorinth, ond ydyn ni'n credu gall Duw dweud hynny am Rhiwlas, ac am Fangor, ac am Langefni, a Borth, a Llanfair Pwll, a Tregarth, a Bethesda, a Felinheli, a'r holl lefydd o gwmpas fama. Ond nid oes gan y Dduw bobl, a mae o eisiau ni fynd atyn nhw, ac wrth i ni siarad, bydden nhw'n barod i wrando. Bydden nhw'n barod i glywed. A byddwn ni'n hau'r had. Ac yn amser Duw, mi fydd yr had yn dwyn ffrwyth. Dyma'r bobl deilwng yr ydyn ni i chwilio amdanyn nhw. Sut ydych chi'n nabod nhw? Yn gyntaf, falle bod Duw yn rhoi baich arbennig ar eich calon chi am rywun. Wrth i chi weddio, mae henw nhw'n dod i'ch meddwl chi. A ydych chi'n mynd i weddio eto drostyn nhw. Neu wrth i chi gyfarfod nhw, yna rhywbeth amdanyn nhw sy'n denu'ch calon chi allan atyn nhw. Falle bod na rhywbeth ynddyn nhw sydd yn dangos bod na rhyw hiraeth am rhywbeth gwahanol. Ma nhw eisiau closio ato chi achos bod nhw'n gweld bod gennych chi rhywbeth gwahanol, a mae yna chwilfrydedd go iawn. Dyn nhw ddim jyst eisiau dadl neu trafodaeth, a maen nhw wir eisiau gwybod be yn union dych chi'n gredu, achos tydi Efengylwyr yng Nghymru ddim wedi cael enw da dros y degawdau dwytha. Ond mae yna bobl yn dechrau holi, wel, mae'r capeli'n cau ac eto rywsut mae'r bobl Efengylaidd fel sy'n nhw efo rhywbeth. Mae yna bobl yn dechrau holi weithiau. Be sydd ganddo chi go iawn?
Neu maen nhw'n clywed am bobl efengylaidd o America sy'n neud pethau mwy o od, a maen nhw eisiau gwybod ydyn ni'r un peth a maen nhw'n holi. Wel, beth ydych chi'n feddwl? A mae'n gyfle i ni fedru siarad efo nhw. Mae yna bobl allan fanne. Mae rhaid bod yna bobl allan fanne. Mae yna rhaid bod yna bobl sydd dan gynllun tragweddol Duw wedi eu penodi i fywyd. Mae Duw'n disgwyl i ni fynd atyn nhw i ddeud wrthyn nhw. Pan ddydodd Iesu wrth i ddisgyblion am beidio taflu perle o flaen y moch, doedd am yn dweud wrthon ni dylen ni fod yn ddifater am dynged unrhyw un. Ond mae o'n dweud chwiliwch am y rhai sy'n ymateb. Yn un fath mae hyr wrth hau a hadu, mae peth yn disgwyl ar fi'n y ffordd, ond diolch yn trio hau ar fi'n y ffordd, mae'n trio hau mewn tir da. Chwiliwch ble mae Duw yn gosod baich ar eich calon. Chwiliwch ble ydych chi'n ffeindio pobl sydd yn barod i wrando. Buddsodwch yn y bobl yma a gweddiwch drostyn nhw. A gyda llaw, os ydych chi'n rhywun sydd heb eto gredu, os ydych chi'n rhywun sydd heb eto roi'ch ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist fel eich gwaredwr, brysiwch. Achos ar y funud ydych chi'n anheilwng. Di'ch dilyngdod chi ddim yn dibynnu ar faint o weithredoedd da ydych chi wedi gwneud neu pa mor grefyddol ydych chi. Ydych chi wedi bod yn wrth i'n trio byw gorau gallwch chi. Dyn ni gyd wedi methu. Ydych chi wedi derbyn eich bod chi'n anheilwng o dderbyn gras Duw, ond fod Iesu'n cynnig i'r rhai fel chi faddeuant am bob bai. Mae'n cynnig cuddio'ch cywilydd chi. Mae'n cynnig bwyd i fodloni eich enaid chi. Bywyd na all neb i gymryd oddi wrthoch chi. Brysiwch, holwch Gristnogion. Cysylltwch efo ni'n holi ni. Holwch am ffordd y bywyd. Mi ffeindiwch chi bod Duw efo'i freichiau yn agored, bod yr arglwydd Iesu Grist yn edrych arnoch chi mewn tosturi ac mewn cariad, a bod yna fwy na pharod i roi i chi fywyd a thrigaredd. Oedd y disgyblion yn cael ei danfon allan gan Iesu. Doedd Iesu ddim yn disgwyl bydden nhw'n dod nôl heb ffrwyth. Mae Iesu, yr un Iesu'n yn danfon ni allan i ddwyn ffrwyth, i chwilio am y bobl deilwng, ac wrth ddod o hyd iddyn nhw, i rannu y bywyd, fel bod nhw hefyd yn cael rhannu yn y bywyd a'r gogoniant. Gadwch i ni ganu efo yn gilydd, emyn. O eglwys cod, a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin, y rhai oedd wan sy'n awr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthyn byddin, a tharian ffydd ar gwir o'n plaid, gwrthodwn gelwydd yr un drwg, cant cariad, yw rhyfelgri'r fyddi'n gref wrth i'n geisio y colledig. Thank you.
Ac fel pe bai ni angen cael yn atgoffa, mae nid bod yn ddigon da ydy bod yn deilwng. Da ni'n cael closio at fwrdd ein harglwydd ar ddiwedd yn gwasanaeth. A da ni'n cofio wrth fwrdd yn harglwydd, mae fwrdd o ydy hwn, ac nid yn bwrdd ni. Da ni yma am fod Crist wedi'n gwahodd ni i ddod. Ac wrth yn gwahodd ni, mae'n gofyn i ni fod yn onest, yn cydnabod cyflwr yn calonnau. Da ni gyd wedi methu â charu Duw fel y gydylen ni. Da ni gyd wedi methu caru'n cyddyn fel y gydylen ni. Ac felly wrth ddod, da ni dod yn ostryngedig. Ond da ni dod mewn ffydd. Da ni dod gan gredu fod na un oedd yn deilwng ym mhob ystyr o'r gair. Un oedd yn ddigon da yn harglwydd Iesu Grist. Fe oedd fyw bywyd perffaith. Ni wnaeth rwg ac ni chaid un gair anghywir allan o'i enefo erioed. Fe garodd o Dduw efo'i holl galon, a'i holl feddwl, a'i holl enaid, a'i holl nerth, bob munud o'i fywyd. Ac fe garodd ei gydsyn fel fo'i hun. Mae'n deilwng. Ond y fwy na hynny, fe roddodd y Crist teilwng hwn aberth digon da i guddio holl bechode'r byd. Achos fe roddodd o'i hunan i dalu cyflog marwolaeth, cyflog pechod, a chyflog pechod ydy marwolaeth. A mae wedi rhoi'r ffordd ryfeddol yma i ni fedru cofio. Nos y Brydychwyd fe gymerodd fara, ac wedi ddyddiwch fe torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chi. Yn symbol mor glir yn dydy, o fel mae bara wedi cael ei dorri, felly cafodd ei gorff o'i rwygo ar y groes. Gnewch hyn cof amdana. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Felly, pwy bynnag fydd yn bwyta'r bara neu'n yfed cwpan yr arglwydd yn anheilwng, bydd yn euog o drosedd yn erbyn corff a gwaed yr arglwydd. Dyna chi'r un gair neu teilwng neu anheilwng yn dod fanne. Be di bwyta'n deilwng? Bwyta'n deilwng ydy gwybod nad os ganddo ni ddim byd i gynnig i Dduw. A bod ni'n trystio yn llwyr na hyn nath Iesu Grist drosto ni ar y groes. Felly, da ni'n gwahodd pawb sydd yn caru yr arglwydd fel i gwaredwr, sydd wedi difyrhau am eu pechodau ac yn caru Crist fel i gwaredwr i gyfrannu o'r swper. Os ydych chi ddim wedi cael y bar ar gwyn a ydych chi eisiau gael o, mae o ar y bwrdd draw y fanne. Gadwch chi ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Wrth ddod ger dy fron di, da ni'n dod yn ymwybodol ohono ni'n hynny nad os ganddo ni un lle i ymffrostio. Hyd yn oed yr wythnos ddiwethaf yma, da ni'n euog mewn gair, gweithred neu feddwl o droi oddi wrth i ti, fwy nag unwaith, dro ar ôl tro yn wir. Ac arglwydd yn Duw wrth i ni blygu ger dy fron felly, da ni'n diolch i ti, dy fod ti yn Dduw trigarog a graslon. Dy fod ti wedi anfon dy fab o bod hwn wedi talu'r pris cyflawn drosto ni. Da ni'n diolch am y bara'n cael ei rwygo'n arwydd o'r corff, rwygwyd ar y groes, i wynebu marwolaeth drosto ni. Da ni'n diolch am y gwyn,
y cwpan yma sydd yn arwydd i ni o'r gwaed gafodd I dywallt I selio y cyfamod tragwyddol yna. Lle da ni'n cael yn cadw trwy dy ras di. Helpa ni felly ddiwn tad y bore yma. Eto I fwyta ac I yfed mewn ffydd. I wneud hyn mewn ffordd deilwng yn pwyso'n unig ar yr arglwydd Iesu Grist. A fe rown ni'n clod a'r gogoniant I dy enw di. Amen. Nos y brydychwyd Iesu fe gymerodd fara ac wedi ddod diolch fe'i torodd a dwedodd cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri eich mwyn chi. Gawn ni fwyta o'r bara. Yr un modd wedi swperi fe gymerodd y cwpan, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gwnewch hyn cnifer gwaith bynnag ar yfach, cof amdanaf. Gawn ni yfed o'r cwpan. Oen Duw, rhwng rys yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Sigar ha wrthym. Dy roi ni dy dangnefedd a gna ni yn dystion. Yn dystion sydd yn deud ym mhob man, mor anheilwng ydy ni, mae teilwng ydy'r oen. I dderbyn gogoniant, a mawl, a'n rhydedd, a pharch a phob bri. Amen. Cyn gorffen, gadewch I ni ganu emyn efo yn gilydd. O enw, ardder chocaf yw enw marwol glwy. Caniadau archangylion fydd y fath enw mwy. Mae'r ail bennill yn arbennig yn egluro I ni unwaith eto be mae Iesu wedi wneud. Fe ddaeth I wella'r archoll trwy gymryd clwyf ei hun. A tifedd nef yn marw I wella marwol ddyn. Yn signo I maes y gwenwyn ar oes y sarff I ni ac wrth y gwenwyn hwnnw yn marw ar galfari.
aros yng Nghrist y wir winwydden. Bydde diw eiriau aros yn ein calonau, ein gwneud ni'n ffrwythlon yn ei deyrnas, mwyn i laweroedd brofi gras, bywyd a maddeuant trwy ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae 'na baned yn dod i bawb rwan. Pawb sydd eisiau paned.